aryan nga ili na kung sagararan nga ili papadi may sa tayo nga ili na aryan nga ili na kung sagararan nga ili papadi ibunan nagtay nga ro tinagan na ider itay nga ro ti gloria na ibutak-tak tay nga ro kinaimbag na wenintay amini kanta agbiag ka o Kristo nga ari ti kapya agbiag ti Apo nga arit langit ken daga ti sangan lubong nga numay agurok ngoy ken agdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itannog daka nagbiag ka o Kristo nga ari ti kapya agbiag ti Apo nga arit langit ken daga lubong nga numay agurok ngoy ken agdayaw ken ka tarumbeng laeng nga itannog daka may sa tayo nga ili naitannog nga ili na kung sagraran nga ili papadi itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit ken. Kakabsat ita Domingo rambakan tayo ti solemnidad ni Kristo ni Apo tayo Hesus Kristo nga ari ti sangalubungan. Isu ti rumbeng nga agari iti panunot puso ken nakem tayo. Kadagiti pamilya tayo, kadagiti gimgimong tayo. Agdaydayaw tayo kenkwana, ited tayo kenkwana tinapudpudno a panagtalek. Namnama ken ragsak nga agserbi kadagiti tattao na tapno nga rod maikarita ang makiranod iti dati na santo na misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tayo ida yan tangay mamati tayo ti Diyos manang nga asi ken managayat. Iti napakumbabaan nakem kunatayo hagkonpesarak iti Diyos aman nakabalin amin ken kada kayo met kakabsat tasyak nakabasolak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay iso nga agpakpakaasi ken Santa Maria nga agnanayo na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayo met kakabsat tay kakaasi dakuma iti Apo tayo a Dios kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asika Apo mga asika makawanem basbasol mi midot na kurkurangan mi ketalawin nakam kani nakalmesan na kempuspos mi
basbasul mi, pindot nagkurkurangan mi, ket alawin nakangkadi, nakalmesan na kempus-pusul mi. Apo mga asika, apo mga asika, pagkaunin basbasul mi, pindot nagkurkurangan mi, ket alawin nakangkadi, nakalmesan na kempus-pusul mi. Nakalmesan na kempus-pusul mi. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria iti Dios Anak, anay langitan. Gloria at Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Tapya kadagiti amin natatao, tanaimbag di panagnak na kemda. Nailangitan nga Ama, daydayawen da ka, agrubab ken ka, agyaman ken ka, kapoy iti dayag mo, anay langitan. Gloria iti Dios Ama, ti kangatuan. Gloria ti Dios Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Jesucristo, bugtong anak, Cordero iti Dios, anak ti Ama, unasem ti basbaso, ti lubo, kasyan na kami, awatem to'y ararami. Situtuga iti makanawan ti Diyos Ama, kasyan na kami, denggem to'y ararami. Gloria ti Diyos Ama, iti kangatuan. Gloria ti Diyos Anak, anay langitan. Gloria ti Espiritu, Anak Santuan. Gloria iti Dios.
ti kangatwan. Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia, Gloria, Hosanna, Gloria, Alleluia. Haleluya. Haleluya. Hosana. Sikalain iti nasantuan. Sikalain iti kangatwan. Itimpuyo Ti Espiritu Santo, ti gloria, ti Diyos Ama. Amen. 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 Kumararag tayo. Man nakabalin katagnanayon a Diyos, kinayat mo a pinabaro dagiti amin a parso iti sidong ti ayayatem nga anak mo nga ari ti sangalubungan. Ispalem kad dagiti amin a parso iti kinadakes ket agserbi ken agdaydayaw da nga agnanayon ken ka. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti may basa na daw iti may kadwa, libro ni Samuel. Napandag iti tattao iti amin na tribu ti Israel ken David, ijay Hebron ket kinunada ken kuana. Kailyan ken kadaraan da kami. Bayat ti panagturay ni Saul akas ari, sikat ti mangipang pangulo iti armada ti Israel, tunggal mapanda makigubad, kastamet iti panagawid da. Imbaga ti Apo ken ka asikanto ti mangipangulo kadagiti tattao na nga Israelita. Napandag iti amin na pangulo ti Israel ken ni David, ket nakitulag kadakwada iti imatang ti Apo. Insaad da ni David akas ari ti Israel. Ti sao ti Apo. Magiyaman tayo ti Diyos. Naragsakanak idi kununada kanyak. Intayo iti balay ti Apo. Naragsakan idi kinunada kanyak, intayo iti balay ti Apo. Naragsakanak idi kinunada kanyak. Intayo iti balay ti Apo. Ket ita, o Jerusalem, adda kamin iti uneg dagiti ruangan mo. Naragsakan idi kinunada kanyak, intayo iti balay ti Apo. Nabangon manen ti syudad ti Jerusalem, ana urnos ken sangsang kamaysa. Ditoy ti umayan dagiti tribu ti Israel. Naragsakan iti kinunada kanyak, Intayo iti balay ti Apo. Wen dagiti tribu ti Israel, tapno agyaman da iti Apo, kas naibilin kadakwada. Napasdek dito'y dagat, ti trono a pangukuman, ti ari kadagiti tattao na. Naragsakan idi kinunada kanyak, intayo iti balay ti Apo. Ti maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Colosas. Agyaman kayo iti Ama, ana magbalin kada kayo, ama ikari a makipagtawid iti insagana ti Diyos para kadagiti tattao na iti pagarian ti lawag. Inispal na tayo iti panakabalin ti sipnget,
Kit impan na tayo iti pagarian, ti dungdungwen na nga anak. Gapu ken kuana nawayawayaan tayo, napakawan dagiti basol tayo. Ni Kristo ti pudno aladawan, ti saan ang makita a Diyos. Isu ti inauna nga anak. Isu ti katanukan kadagiti amin a naparswa. Tababaen ken kuana, pinarswa ti Diyos dagiti amin nga adda ijay langit ken ditoy daga. Dagiti makita ken saan a makita. Agraman dagiti na espirituan apan nakabalin. Trono, panagturay, kinatanok ken bileg. Pinarswa ti Diyos ti entero alubong, babaen ken kuana, ken maipaay ken kuana. Addan ni Kristo sakbay dagiti amin na banag, ket gapu ken kuana na ornos iti lugar da. Iti panakipagmaymaysada ken kuana, isu ti ulo ti bagi, kayat nasa uwen ti iglesia, isu ti paggapuan ti biag ti bagi. Isu ti inauna nga anak, anapagungar tapno agbalin kayo akatanukan kadagiti amin. Taen kideng ti Diyos, ngagtaeng iti anak, tinaan-anay a kina Diyos ti Diyos. Ngarod, babaen ti anak, inkideng ti Diyos nga isubli ti suamin ken kuana. Ket babaen ti anak na iti krus, nagkapya ti Diyos ken ti suamin ditoy daga ken sa dilangit. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Sa kulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitetuken ka. Sa pulempay ti pagarian ti Apo, kas maibagay. Ket amin to maitetuken ka. Apo at dakuma kada kayo. Tipan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria tinipay ken kawa. Nagtakdak der sadyay sa kaanam ti krus dagiti tattao nga agboyboya ken Jesus. Ket linalais dagiti pangulwen a Hudyo akon kunada, insalakan na dagiti dadduma, isalakan na mga rod ti bagina no iso ti Kristo ti pinili ti Dios. Nakipaglalais met dagiti soldado, imma si dagda ken Jesus sa dainyawatan iti naalsem nga arak. Isalakan mo tabagim no si katiari dagiti Hudyo. Pinapabainan ti maysa kadagiti kriminal ana ilansa. Saan ka di asika ti Kristo kenunana. Isalakan mo nga rod tabagim ket isalakan na kami met. Ngem binabalaw ti kadwana a kriminal. Awan ka di Apolos ti panagbuteng mo iti Dios kenunana. Agpapada tayo amin a madosdosa. Rebeng na nga agsagabata gaputi inaramid ta, ngem awandakes nga inaramid daytoy a tao. Kalpasan na kinunana ken Jesus, laglagi panak Jesus inton umay ka akas ari. Kinuna ni Jesus ken kuana ibagak ken kadaytoy,
ita nga aldaw, makipagyan kanto kanyak, ijay paraiso. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipay ken ka, O Kristo. Naimbagabigat tayo amin, Apo. Tatangal daw, Kristo Rey, Kristo Ari. Daytoy ti pagsaltekan ti liturgical year calendar tayo. Ti kalendaryo tayo ti simbaan, haan nga agpada ti kalendaryo iti sibil nga December 31 ti pagsaltekan na, January 1 mangrugi tayo. Haan nga kasjay ti simbaan tayo. Tatangal daw, iso ti pagsaltekan, pagpatinggaan ti liturgical year tayo, inton umay a Domingo, Adbienton ton. Dikadkas di ti cycle na niya, Adbiento, panakayanak ni Kristo, ordinaryo at panawan, kadawyan a panawan, mapantay to jay panagtutuok ipapatay ken panagungar ni Kristo, kalpasan ti sumagmamano nga lawas manen bulbulan, mapantayo ti daytoy maudyanan na Kristo Rey, Kristo Ari, ti maudi, ti ramrambakan tayo ti yaay na akas Ari. Kasla kumano ti kitaan tayo ket kalpasan ti panagungar na kinita na tayo umayon nga manghusga no sinno dagitay parakeng kuana kinhaan no sinno dagitay maikari kinhaan. Kayso daytoy agsaltek tatta ti liturgical year calendar tayo. Apaya nga ramrambakan tayo ti Kristo Ari. Idi Sabado, rinambakan tayo di Tamantanas, nagisagana dagiti kakabsat tayo ng Tagamantanas, nagmisaan tayo, kas parokya, nagrambak tayo. Idi Kalman, ijay Alilam, nagrambak tayo ti Bicarial Christ the King. Dagiti amin nga taga-Bicariato tayo, dagiti agtutubo tayo, napanda di jay, nagadal, nagmisa, nalpas di Kalman, into numalam, ijay nagbukal, parokya ti nagbukal. Ars diocesan mo daytoy, ti buong arkidiocese ti Nueva Segovia, mapan ijay ti pakaaramidan na parokya ti nagbukal San Jose. Apaya nga ramrambakan tayo akastoy ngamin, dagiti dadakkel nga selebrasyon kasla kuma Kristo Rey ni Santo Papa nang ted iti indulhensya plenarya no agatendar tayo. Iso nga rod nga adu ti mapan. Inya ti indulhensya plenarya i-review tayo manen. Ti indulhensya plenarya, plenary indulgence kunana, datayo nga tattao, agkabayatan ti panagbiag tayo dito'y daga, agbasol tayo, when agkonpesar tayo, mapakawan di basol tayo nya. Ngaminton pumusay tayo, hantay nga agtaros ijay langit. Hamot ako mga impyerno pa panantayo ma, diamo ano. Adda mapanti impyerno kada tayo. Sa bagay no tarupam ka para impyerno, ala ka inya nga rod, iso pakaikaryan na no tarupam dito'y lubong kakasla agbibiyag ti impyerno nga awam pa'y iisuman na, ijay kantoa nga ta. Tati tao nga maimpyerno ako, dahil tayo kanayon nga agaramid ti mortal sin nga nakayat nga pagbabawyan, dayjay ti mapan ijay, kaawam mat nga ta. Kada tayo nun pumusay tayon, sigun ti pamati tayo isugor nga adda purgatorio. Haan tayo nga agtaros adjay, malaksid no nalintag launay, mapanagnakan nga nalintag tabiyag mo ka, agtaros ka ijay, makikadwa ti Diyos. Kada purgatorio, anya ti purgatorio. Ikaro tayo, di kapaot dagiti nararamid tayo abasol. At a certain period of time, nga ikaro tayo tumatlaang ijay purgatorio. Dagiti basbasol tayo, although hantay mo mabaling nga mapanji impyerno. Hantay mga makataros ijay langit. Kati indulhensya plenarya, iso da ito ti bagbagana, no makaawat ka ti indulhensya plenarya, makmaksayan di panagururay mo ijay purgatorio. Haang ka nga agtaros ijay langit nga agpasong umababa di ijay panagyan mo ijay purgatorio. Nangruna kas pangariang kumaagatendar ka Christ the King, inyin nagni Santo Papa dayta. Adda indulhensya plenarya na. Ket lualwom ti intensyon ni Santo Papa, agkonpesar ka a week before or after, then umawat ka ti na Santon a komunyon, maawat mo ti indulhensya plenarya. No agnobena tayo, anya dagiti nobena tayo. Nobena ti piyesta, makumpletom, agkonpesar ag komunyon,
Dagitay nobena ti Christmas, iso da aginaldo mases, complete wam. Da kayo makano aginaldo kano na kompletom kati mapanunot mo ka adda kano swerte kano haan angat ti swerte di jay akin na isalaan im mababa di jay kwan kada jay confessor ag komunyon iso da jay makmaksayan di jay panag guray mo iji purgatorio, therefore nadaros kanton nga mapan makikadwa iso nga no ramrambakan tayo kas pangarigan ento no malum no mapang kayo wano di parochial wano di vicarial Christ the King tayo di umababang umababa iso nga ron timang pasantukan niya tayo iso nga ron nga dakkel a selebrasyon daytoy da kay mga daduma ala awan lata bibibiyang yumeten ala buybuyaen nyo kadagita lugan nga aglabasen awamet uno saan na pangkan kay na Christ the King ka i-procession data blessed sacrament sumurot dagiti papadi ka di kay maaglualo data maagkit-kita ti papadi nga mamuyo oy di dyan na puro po na ningimisit ay di dyan ko na isil-silpina di kay maaglualo kasi anong nga na maawat yun indulhensya plenarya na pangkay mula ng picture ti papadi nga amuyo madia isugarod nga rambakan tayo ang tata gapot rambakan tayo dagito iso ti piyesta tata ni Kristo Ari ti sangalubungan. Ari. No, anya ti image tayo ti Ari. Ni Queen Elizabeth. Katkatay dimat. Narena. Nangi amuyo ti inja kamo no mano ti ja mo na lipata ko no mano ti balyo na di corona na. Pure abalitok. Namulaan ti mano nga diamonds. Mano a ruby. Dagiti agkakangina nga bato. Perlas. Nakadado tinaimula di jay no takawom di jay may saka nakabanangan dahil jay ti corona na no ni Queen Elizabeth no mapanji Canada di kad nakunker na ti Canada niya di daddo mga parte ti Canada han nga amin agsardeng nagtrabaho apanda sabten salamat kada kayo sa bali makanyayod ti parokya mga tanong umay ni gobernador kung nadaga handa mga mapanpadayawan barbaring addawaras baliktad kano umay ti Ari amuyo na kita Ari kasla ko umay bumisita ta prinsipe ti Saudi wano Ari ti kano umay dadtoy makabulan nga sakbay nga umay imayon ti intelligence na umay na paangutan ti aso no da bomba day ti pagyanan na kitaan da amin di set up ng tap no maisalakan da day ta Ari ta failure kanya da no matay day ta nga Ari dagiti presidential security group no maasasinit DJ presidente hangabaling isuda matay agbiag laki DJ leader kasje ti panay pagarup tayo ti maysa nga umay nga Ari dagiti dadduma ay kasempre Ari dayta wano prinsipe wano presidente adda para dalos ti saka adda pay mangraman DJ kanen na ta isu ati matay no adda poison na sakbay nga DJ Ari tatamot ti kinaari daytoy a Kristo opposite kakontra na taapay imbes nga nangina nga balitok di corona piman siit ginurnot da jay igid no datayo ko magtiayan tayo ka kandaruma ko natayo pinatayak dan inkabil dan pinakulan dan nagdaran no kada tayo ke tartarigagayan tayo nga takawon ko madata nga corona dagita ari nga nagningina iso da tayo likliklikan tayo atasin no mangayat nga masiitan nga rod napadasan nyo na si itanan ni awansa napadasan nyo kada di ayan me amo yung ti agas ti may pangikati si 8 pusa di di makasay ipailot mo kano kas tanay ipailot mo tanay uno day tay suni amuyo tay suni tinaiyanak nga imo na ti hindi mo sakanan sa ilutem mas jay kay pusa pa mo ipakaramot kay karuba mi panipakpakaramot nan si itan kano ti pusa da pakaramot madimat jay masaka nagayan tinasiitan ti kawayan ore ka pakaramot baliktad kay suna si ni Kristo dagiti presidential security group ko na tayo uray matay da
honor kanya da, no, maisalakan da di jay, ari kala jay, polis ba di jay, jabra idi, pinurwakan da Granada ni, jamo congressman, uno ka, pinakleban na piman, in sakripisyo na, kanya da honor, ngambaliktad, ni Kristo nga ari, isuna tinang itid tibiyag na, tapno maaddaan ti tao, ay maaddaan ti biyag dagiti tattao na, baliktad. Dagiti ari na sumangpet da kada para ikat ti sapatos, para dalos, ay kuno na nabungsot ta sa kataari ka ano sam ano iso na ited nga trabaho king kamet. Ngem ni Kristo iso nang buggo ti saka dagiti adalan na. Kita nyo ti baliktad ti serbina niya. Amin nga ari ti kayat daggubaten da ti lubong tapno lumawa ti pagarianda. Isuna ni Kristo nga ari, isuna tinagubat, isuna na irorumen, ngam nagbalin nga ari ti sanga lubungan. Isunukit kitaan tayo no rambakan tayo ti Kristo nga ari, haan nga Kristo ti balay gina, haan nga nangabak ti gubat, haman nangabak ti gubat, ngam ti ginubat na nga inabak, iso ti basol. Haan nga babaen ti armas, haan na nga imbuyat, di mo't no, dahil tayo mabuybuyat tayo niya, di ari, maibuyat ti adu nga dara, tapno agbalay gi, lumawa ti pagarian na niya, isuna, di dara na tinaibuyat, tapno nagbalay gi iti sa nga lubungan. Iso nga nukit kitaan tayo dahil ti Kristo nga ari, baliktad, imbes nga toray, kinapakumbaba, imbes ang ipon itingipon, ari ti kapya, imbes nga imbes nga tikunana ka imula tayo kala ko mga dapat di kultura nga ipatawid mo tiguram iti dayta apagilyan ipatawid mo data nga guram kadakwada tapno gubgubaten dan tulak tataabaken da isunahan na kayat kapya. Iso nga nukit kitaan tayo baliktad da ito yung nga ari kada tayo nga tattao na ako na ti maikaddo ang maibasa. Isu na ti Pangulo, datayo ti bagi. Isu na ti ulo, datayo ti bagi. Therefore, no ni Kristo ti arim, sika ti bagina, di jagalad ni Kristo, adda kumaking ka. Dagiti aramid ni Kristo, iso kumaati adda kada tayo. No iso ti ari ti kinapakumbaba, wow, datayo kumamot nga nabunyagan nga mangibagbaga nga taon ak kinapakumbaba. No si ka nabunyagang ka, tao na ka ni Kristo nga ari, apo inggit tangsit. Adaman da iti tao nga inggit tangsit. So ti kunak pumusay kay tulang nga nakakusilap, kung apadasan nyo tagkuskusilap tapan, pumusay ka nakakusilap. Iso nga da maipunpun siguro nga tingig, tanatangsit nga rod. Kita ingkay makiminatay ko, obserbaran nyo no nakatingig ko na natangsit datoy ko na yaw. Una sana nga to di kiday na. Natangsit datoy ko na yun ton. Karigatan mo ten ada tao nga natay nga nakaguyab. O tamtabangkay mo kumakup. Ano datayo ti ari ti pakumbaba? No ni Kristo ka ari ti kinapakumbaba, di pakumbaba. Aging gana ijay nakalansa iti cross, anya ti kunana, ama pakawanam ida tadi daam mo ti araminan, mamakawang ka ah. No iso ti arim di pakawanam. Datayo gamin nga tattao at the limit ti pakawan tayo. Iso na awan, nagdijiti nagdumaan ti tao. Datayo ka, linuo ko na ka na minsan, bilbilangan ka, may isa, ulit, dua kat kaguduan, dua kat 75, may isa lang, talagang, dahil tayo ngamin, tauray siya mga padimat, at dalat tamat, tatao tayo ngamin, at dahil kita mayat ngagpatulong, apo, tulungan na siyempre itid mo Apo, tulungan na nangro na tatatad da jikas ka. Apo, magpapatulong sana ako. O, taga saan ka? Taga dito. Da kami, kung nakano tumulong kami, no, makita mi, i-refer mi ti doktor, no saan kuyugan mi, no saan na kano makita mi,
Ngam no datalaeng mo daytay ko kakastoy ngamin no ko namo nagdamo je duado je panunot mon anga daytay scammer datoy baka taga borte sponsor baka taga gabor ko nakatay haamad so dati sponsor awa mo mapabasol ko sa bali haan ang patulong sana ako nagmayat ngam no napadasam gamin daytay ngay naluko kakas je gamin ti tao at the limit na ngay dijay at dasaltek na nga idijay tinulungam ka gundawayan na ka kasjay nga tao bat ni Apo Jesus haan aging gana di sa kaanan ti krus anya ti kuna pakawan ng ida tay di daam mo ti aramiden da may kadua puntos tinakasarak kin ni Kristo agbalbaliw kitaan nyo dagi do aman nanakaw niya di may isa ko na hey, Kristo, no, hari ka, bumaba ka, ta isalakan na kami mo. Isalakan mo tabagi mo, gubatom idan. Pinagang angawan da. Ngam di may isa man nanakaw, iji nakabitin iti cross, haan nga naladaw ti transformation, haan nga naladaw ti repentance, haan nga naladaw ti panagbabawi keng kuana. Dinilaw na di kadwana, apay awan buteng mo ti Diyosen. Madusa ta at nagbasol ta aramid ta dayto ngam dayto nga Kristo awan aramid na sana imbaga kin Jesus laglagi penak Jesus inton umay ka kasari dandani pumusayan kabayatan ti kodayjayan dandani madusan ngem anya ti kunan ni Jesus king kuana nagunod na tinaudi nga balay gi anya dayjay manipod ita nga aldaw nya ibagakken ka itanga aldaw ko na nagayam makipagyan kanto kanyak ijay para iso nga ibagbaga na ditoy nga ti panagbabawi addalat ta lugar ti panagbabawi ada magayem ko nga kung kunanajak makimismisan Father apaya idol ko di nakalansa ti cross nga mannanakaw apaya inton maudi nga gundawayan asa akto agbabawi into kano no maudi agundawayan sa agbabawi ka na isalakan kanupay kunak met sigurado nga rod nga danto mangilansa king ka iti cross kasi akto kaya mo ilansakan to ti cross sa ka agbabawi kung kunak nga lukluk kun ta agang angaw nga rod wan adda lugar latta ti mensahe na ni Kristo nga ari uray nakalansan iti cross adda latta gundaway dayta ti hope namnama ti panagbabawi adalat ta panagbalbaliw adalat ta panagbalbaliw ti tao hanga mabaling nga nakapermanente iso nga no sika ka nagbaliw kan kadijay partner mo asawa man lakay mo no bakit mo ikam ti lugar na nga agbabawi di ka arro ba mo ibagam nga managbasol ikam lat ta ti gundaway nang agbabawi adalat ta panagbaliw kita nyo diti man nanakaw, ti kamaudyanan nagbaliw di decision na agtatakaw, aging ganan nga makikadwakan niya na iti paraiso. Di may sa akan nakayat. Ngam daytoy gapot kinayat na ti agbabawi, napatgandi di kayat na. Iso nga no masarakam ni Kristo, umuna adda apa nagbalbaliw. Di pusom agbaliw. Da kayo mat ka hansa mga jipuso ti agbaliw data mo kolor ti buok mo ti agbaliw-baliw dandani pa nagbobonos ang kitain nyo nakabukbutang ti pa nagbobonos apaya bumaknang dagiti parlor aka unnat to amin nga buukan adan to dagiti ko ito adda umay makimisa dimpay malasinan apaya nay nagbalbaliw nagpudaw pa ikiden after 2 weeks nagsublay inja mo ba napan nagpablitz inya dagiti panyo kung kun nga daytay sa balin sa amo jagbalbaliw ngum ti bagbaga na dito di transformation di bagi di pa di puso nga agbaliw kano si katana sarakam ni Kristo ti panagbalbaliw well and good congratulations no imun una ka naka-realize di panagbalbaliw nasayaat anya mo ti mission mo ikam ti lugar ti panagbalbaliw dagiti tattao ikam ti lugar ti panagbabawi dagiti kakabsat mo or tulungam ida nga ag balbaliw babaen ta aramid mo babaen ta kinasingpet mo babaen ta nasayaat nga panagbiag mo tulungam ida nga agbalbaliw no sikatim mo na nga
nagbalbaliw. Ngamay may salat ta tiramot na datoy no isubno dagop-dagupan tay amin narigat ti panagbabawi, narigat ti tinapakumbaba nga agserbi, narigat ti mangibukbok ti biag na para iti pamilya, para iti sabali, para ti pagimbagan dagiti agkasapulan, narigat ti pudpud no nga mamakawan anya ti ramot na amin daytoy no awan ni Kristo di tapusom, no adayo kakin Kristo. Uray ko nam nga iso ti ulo, datayo ti bagina. Therefore ni Kristo ti nga ari ti ulo, anak na ka ni Kristo nga ari, bagina ka, iso ko magalad mo. Ngam uray ibaga tayo nga kasta, no saan nga naunag di relasyon mo keng kuana. No haan nga nairamot keng kadayta, narigat tayo nga aramidan ti misyon na. Iso nga titulbak na amin ti panagbabawi, panagserbi, panangpakawan, panagayat iti kabsat ure da pagkurangan na may samot laeng anya dayjay no kas ano kauneg dayjay relasyon ken ni Kristo nga ari. No kurang dayjay relasyon mo ken Kristo nga ari, hammo pay laam mo nga ayaten ni kabsat mo. Managim bubukod pay adda pay la nabati nga may kinamanagim bubukod ta puso. No haan nga nauneg di relasyon mo ken Kristo nga ari, adda pay la mo napakawan, adda pay la kuminkinit agura. Adda pay labasip, iyon uneg mo di relasyon mo. No kurang di relasyon mo ken Kristo nga ari, adda pay la nabatbati nga pride. Nga ibagam nga nasigsiglat ka, nangangato ka, nangangato ti nagadalam, nangadakdakkel ti kukwam, dakdakkel ti sanikwam. Anyan to nga rod dagita amin awandan to. No kurang di relasyon mo ken Kristo nga ari, haam mo nga maanusan ti panagbalbaliw. Kaya mo si kalaeng ti pudno, kaya mo si kalaeng ti masurot, kaya mo si kalaeng ti mapagpaboran awan ti dadum. Dayo pay adata ni Kristo. Never nga napangkingkwana. Adda may sa nga idol ko nga obispo. Kunana, apo yaramidang ka tinapinpintas nga pagyanam. Kunami di pagyanan na kahaanen kababain. Kunana pay. Kaobispo pay, nag-obispo pay. Gapo di kinapakumbaba na, gapo di kinamanagkararag ken gapo di jay simplicity. Sige na simplity pa nagbiag na. He has the power kumama nga mangibaga ngamhaan nga agtagari apaya nauneg di relasyon na ken Kristo. Kada iti ati awis na tatakakabsat ni Kristo nga ari ko na tayo agbiag. Pagbiagan na. Ijay pakarambakan ti Kristo ray haan. Biba Kristo ray ko na tayo. Pagbiyagan na, kadagiti banderitas di takalkalsada, haan. Agbiag ni Kristo nga, ari ko na tayo. Kapigsat ikan kanta kadaragragsak, ti pakaramba, pagbiyagan na, haan sa dinno, di tapusom. Tapanunot mo, ijay pamilyam. No, agari ti kinapakumbaban, agari ti ayaten, agari ti pamakawanan, agbibiyag ni Kristo. Uri ka nagpipintas nga selebrasyon. Medyo unag ti pagtaengan. Zero. O nagpipintas nga dekorasyon. No di tapusom. Ti agar-ari ka tangsit, gora, sakit tinakam. Awan ti serbina. Iso nga no ko na tayo, iwagayway tayo. Imarkayon to. Viva Cristo Rey. Agbiag ni Kristo nga ari sa dino pagbiagan na. Haan nga external dita. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ano marsua iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita ken di makita, ken iti maymay sa nga apo aneso Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypayso a Diyos sa nagtao diti napaypayso a Diyos, naiyanak san anaparswa, Diyos sa kasmetlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda,
Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pan nakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, ket nangala iti bagina, iti tiyan ni Birhen Maria, iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet ana ilansa iti krus, gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, et nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ken ni Apo Jesus, naragpat na ti pagarian na babaen ti dara na iti krus, no pay narigat, nagrigat ket natay, nagtalina idlatta ti Kristo nga ari. Iti si pupod na apuso, si papakumbaba tayo nga umararaw, iti bendisyon na ket kunatayo, laglagipen na kami o Kristo nga ari. Laglagipen na kami o Kristo nga ari. Agpaay iti simbaan, anay saknap ti sangalubungan. Si bubukel kuma makikaisakin Kristo nga ari, dagiti kaming na, tapno suroten da ti krus ni Kristo, sa dinuman ti pagturungan ken pagtungpalan na. Kristo nga ari, awagan da ka. Laglagipen na kami o Kristo nga ari. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadatayo iti gobyerno ken dagiti katulungan da. Maseknanda kuma iti pagsayaatan iti amin babaen ti panakaigakat dagiti linteg nga agserbi iti pada-pada napudno a kinalinteg ken kapya iti sapasap. Kristo nga ari, awagan da ka. Laglagipen na kami o Kristo nga ari. Agpaay kadagiti awanan sa nikwa, saan amararaem, saan anasaya at ti panakataming na, ken awanan gaway. Pagbalinen da kuma iti kinadangsanggasat da, panangisuko da iti amin da, iti nadyusan a panaripato ken kinasirib. Kristo nga ari, awagan da ka. Laglagipen na kami o Kristo nga ari. Agpaay kadatayo amin, ikagumaan tayo kuma, iti mangsaksi iti ebanghelyo, ken si papasnek, ang mangirakurak, iti kinalinteg, ken ayat, kas iti inaramid ni Kristo. Kristo nga ari, awagan da ka. Laglagipen na kami o Kristo nga ari. Agpaay kadagiti natayen akakabsat tayo. Makiranod da kuman iti panagungar ni Apo Jesus a Kristo, kas napudno a pasurot iti nadyusan anakem. O Kristo nga ari, awagan da ka. Laglagipen na kami o Kristo nga ari. Hintay mati kararagan dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Kumararag tayo. Laglagipen na kami sa Kristo nga ari. Apo Jesus, anak ti agnanayon nga ama, pinaraburam a pinatalgedan, ti pannakaisalakan ti mannanakaw. Di mo kadkitaan dagiti paglabsingan mi, ngem iti sa bababawi a puso mi. Patgam dagiti adawat mi itinagan ni Kristo nga ari mi. Amen.
kadakam Apo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay daton mi. Sapay kumata may kari, dagito'y sagot mi. Nagtaot tonggan puso mi, tuy ayat ken kay sagot mi. Impay mo kadakam Apo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay daton mi. Naglakam kamamin tiraksak, yamanin kam iepkas. Sagot mi tinapay ken arak, nanumungem napnuan ti ayak. Impay mo kadakam Apo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay daton mi. Barua biag tin kami nawat, ragsak mi di agresa. Sagot mo Apo napnuan ayat, mangtedmet pangarto'y kararwa. Impay mo kadakam Apo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay daton mi. Sapay kumata may kari, dagito'y sagot mi. Nagtaot kaunggan puso mi, tuy ayat ken kay sagot mi. Impay mo kadakam Apo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay daton mi. Naglakam kamamin tiraksak, yamanin kam iepkas. Sagot mi tinapay ken arak, nanumungem napnon ti ayak. Impay mo kadakam Apo, tinadiyusan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagi mitay daton mi. Kumararag tayo kakabsatap na datayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Kawatin na kumadagiti daton kadagitay mo, kahit may pakay daydayawan, ken pakay gloryaan, tinagan na. Ken kastamet a pagimbagan tayo. Kinti kadagupan, tinasantuan ng iglesia. Idaton mi kan kaapo ti sakripisyo ama magkapya kada kami. Ipaay mo kadita ni Kristo nga anak mo, ited na ti panagkaykaysa ken kapya iti sangalubungan, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit ken ka, Itag-ayo dagita puspuso yo. adalan sa tagay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Ay karikit mo. Pod noon ay amay kari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katagnanayo na Diyos, gapo ta sika, linanaam tilana ti ragsak ni Apo mi Hesu Kristo abugbog tong nga anak mo, tapno iso ti agnanayon apadi ken ari ti sangalubungan, iti kasta babaan ti panang isakripisyo na ti altar, ti cross ti bagina, kas awan tulaw na adaton ti kapya,
Itong palna dagiti misteryo ti pannakaisalakan ti tao, ket inton mapasuko na dagiti amin na parso iti sidong ti turay na, yawat nanto ta na Diyosan adayag mo, ti agnanayon a pagarian ti podno ken biag, pagarian ti kinasanto ken grasya, pagarian ti kinalinteg, ayat ken kapya. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Diyos dagiti amin napakaswa. ti langit ken dagan apno iti pakaidaydaydayawan. Sana iti kangatwa, Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Madaydayaw ti umay, iti naga Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwa. Pudno unay Apo abiig ka kinasanto, ket si katigubwayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik isa may yawat to a may paay kada kayo. Astamet akalpasanday di panangrabiida nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag, iso amay boyat to amay paay kada kayo. Ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, atin na pa'y mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparang-arang mi, iti ipapatay mo. Apo aging gaiti Yahay mo.
Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo ti paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken enggasata na Berhen Maria nga ina ti Dios, ni nagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo. Isuda a nakapudno a nagserbikan kaditoy daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada. Amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, eroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti ingganan. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Hintay umararaw iti ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawatin mi kan kaapo ti salakan na kami kadagiti amin apagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anamnamaen mi, ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami.
kanayon na din tuwag sarda. O Apo Meso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasigan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumam. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalungan, idem kada kam ti kapya, idem ka ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak ng ti may salaeng asaom mapaimbagton ti kararo. Mangisalakan Kristo Dios, amin ti langit dayawen daka, ibunan nagdakdakkel nga ayat mo, ti dago pamina pinarswa. Kristo nga ari, siksika, ti pagtamdan mi, dito'y daga. Lubong kendere, kahit nakangay sinaken ka, itaiwan mo in
kam italik, kuy sinumbot mo akararwa. Kristo nga ari, siksika ti pagtamdan mi dito'y daga. Mangisalakan Kristo Dios, namin ti langit dayawen daka, ibunan nagdakdakel nga ayat mo, ti dago paminapinarswa. Kristo nga ari, siksika ti pagtamdan mi dito'y daga. Pintasin ti panagbiag tayo, napnoan na do akinagasa ti sakramento, nakaskas daw isagot ni Jesus, salwa tayo. Ay nagsamitin panagkakadwa, agtaop ti panagkaykaysa, mayayayab ti panakidaya, may sa ataraon pagsasangwan. Dayawin ni Jesus ni sakramento, dayawin amin natatao, dayawin tay a Pilipino, di panagkaykaysa ipatek tayo. Kumararag tayo. Apo nataraunan kami iti tinapay amang ted ti agnanayon abiyag. Ipaay mo kadi tada kami nga agaragsak ti panangtong palmi kadagiti bilin ni Kristo nga ari. Mairanod kamto ken kuana iti biyag nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon.
Bendisyonan na kayo kumati Diyos, ket aywanan na kayo. Amen. Pagranyagan kumati Diyos, tilangan na kada kayo, ket kaasyan na kayo. Amen. Iparang kumati Diyos, tirupa na kada kayo, ket ited na kada kayo, ti kapyana. Ti pamindisyon di man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba, ket agbati ko mga agnanayon kada kayo, ken iti pamilyayo. Agyam. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon, iti ayat, ken kapya ti Apo. Kainyo, anyan na kinaragsak, luwag kay satay nga kakabsak. Iti sidong ti Diyos Ama, ken Diyos Anak, amang ibando, iti samasa.